皆さん、こんにちは。ជម្រាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នា ជាពិសេសគឺកូនសិស្សអ្នកសិក្សាភាសាជប៉ុនអនឡាញតាមរយៈកម្មវិធី Channel YouTube របស់សិនសេ អូខេ អញ្ចឹង皆さん、វីដេអូនេះជាវីដេអូទី9ហើយនៃវីដេអូសិក្សាអំពី Kanji no Bushi ធាតុរបស់ Kanji ណា ធាតុរបស់ Kanji ហើយវាក៏ជាវីដេអូទី2ក៏ដូចជាវីដេអូចុងក្រោយសម្រាប់ក្រុមឈុកគឺបុស្សក្រុមរុក្ខជាតិក្រុមតាក់តងទៅនឹងរុក្ខជាតិណាអូខេដោយសារតែនៅក្នុងក្រុមនេះបុស្សរបស់វាមានតែ6ទេណាអូខេអញ្ចឹងទៅកុំឲ្យខាតពេលណាទី1នេះគឺតាក់តងទៅនឹងអសរមួយនេះដែលវាមានឈ្មោះថាអ៊ឺម៉ារីរុអូខេវាអាចដើរតួជាខាន់ជីពេញលេញបានផងវាជាបុស្សផងដែរដើម្បីផ្គុំជាមួយនឹងបុស្សផ្សេងទៀតឲ្យคล้ายទៅជាខាន់ជីណាមួយផ្សេងយើងទៅណាអូខេអញ្ចឹងឈ្មោះវាមានតែមួយទេគឺអ៊ឺម៉ារីរឹហើយយឺរៃរបស់វាណាប្រភពដើមរបស់វាគឺមកពីខ្សាគីណូមេបែរថាត្រួយបន្លោកណាបន្លោកណារបស់ស្មៅរបស់រុក្ខជាតិអីចឹងទៅណាអូខេឧទាហរណ៍យើងមើលនេះស្មៅនេះដីយើងដោះចេញមកវាចេញស្លឹកមួយស្លឹកពីរអីចឹងទៅហើយបានចេញមកអញ្ចេះចេញមកអសរកាន់ជីមួយនេះតែម្ដងអូខេអញ្ចឹងអត្តន័យរបស់វាមានច្រើនណាអត្តន័យរបស់អ៊ឺម៉ារីរឹមានច្រើនណាមានអសារអញ្ចឹងនៅក្រោមសិនសេមានសេអត់អស់ទៀតអូខេសិនសេនឹងបញ្យល់អត្តន័យក្រោមថែមប៉ុន្តែឥឡូវយើងមើលអត្តន័យខាងលើអត្តន័យតាក់តងពាក់ព័ន្ធទៅនឹងអ៊ឺម៉ារីរឹមានដូចជាហៃរឹបែរថាដោះស្មៅដោះអីចឹងណាហៃរឹថ្មិញដោះអីចឹងទៅសាក់ដោះក៏ដូចគ្នាដែរណាអ៊ឺម៉ារីរឹហើយឬដោះណាហើយឬដោះអ៊ឺម៉ារីរឹបែរថាកើតណាកើតតេតោនឹងកំណើតសัตว์វាកើតមនុស្សកើតអីចឹងទៅអ៊ឺម៉ារីរឹអូខេបន្តមកទៀតណាមៈណាមៈបែរថាឆៅក្រៅពីនឹងមានដូចជារស់ដូចជាស្រស់វានៅស្រស់អីចឹងណាអញ្ចឹងវាតេតោនឹងធម្មជាតិរុក្ខជាតិណោះណាតេតោនឹងរុក្ខជាតិតេតោនឹងជីវិតតេតោនឹងមានជីវិតអីចឹងតែណាអូខេអញ្ចឹងឧទាហរណ៍របស់វានេះសិនសេយកលើកអ៊ឺម៉ារីរឹកណាដែលជាកាន់ជីនឹងតែម្ដងកាន់ជីនេះអានបានច្រើនប្រភេទបើអនយោមីវិញគឺយើងទៅសេនៅក្នុងកាន់ជីនេះតែម្ដងអនគឺសំឡេងនៅក្នុងកាន់ជីអានថាសេឬក៏ឈោសេឬក៏ឈោណាសេឬក៏ឈោតែសម្រាប់ខុនយោមីវិញគឺមានច្រើនណាស់សិនសេទៅសេតែប៉ុណ្ណឹងទេអញ្ចឹងមានតែចាំតែអ៊ឺម៉ារីរឹកទៅដល់ពេលយើងរៀនកាន់ជីណែរៀនខាន់ជីពិតប្រកបពេលនោះយើងនឹងរៀនលំអិតពីវាតែកន្លែងហ្នឹងចាំតែអ៊ឺម៉ារីរឹទៅប៉ុន្តែនៅពេលដែលយើងសេអ៊ឺម៉ារីរឹណាណែសេខាន់ជីរហើយយើងថែមម៉ារីរឹពីក្រោយអាមុខស្មើអ៊ឺណាអ៊ឺម៉ារីរឹអូខេអាក្រោយពណ៌ក្រហមនេះសិនសេថាអុករីខណៈគឺជាពាក្យដែលសេថែមពីក្រោយអូខេអ៊ឺម៉ារីរឹណែអ៊ឺម៉ារីរឹកើតណែអ៊ឺមឹកើតដូចគ្នាណែអូខេអ៊ីគីរឹរស់នៅរស់រៀនមានជីវិតអ៊ីខាសឹកឲ្យរស់ឬក៏មានអត្តន័យផ្សេងច្រើនទៀតតែមានសង្ឃចាំតែពាក្យអ៊ឺម៉ារីរឹសិនទៅណែអ៊ឺម៉ារីរឹប្រែថាកើតដោះចេញមកកើតអូខេមួយទៀតសេខាន់ជីនេះសេយកបុស្សរបស់អ៊ឺម៉ារីរឹបូកជាមួយនឹងកន្លែងនេះហៅកូកូរ៉ូណែអូខេសេរីណាតដល់ពេលរីនដល់សេប្រាប់ណែអានថាសេណែសេshow ដូចឥឡូវដែរមែនសាំងសំឡេងដូចទៅនឹងកម៉ារីរឹដែរអូនយូមីរបស់វាហ្នឹងអានសេអាន show តដែលហើយខុនយូមីរបស់វាអានថាសាកាណែសាកាវាកម្រជួបមែនសាំងអញ្ចឹងចំណាំថាសេហើយនឹង show ហ្នឹងទៅសេបើថាចរិតលក្ខណៈធម្មជាតិលក្ខណៈធម្មជាតិចរិតលក្ខណៈធម្មជាតិបែបអីចឹងទៅអញ្ចឹងណាណាសាអូខេអញ្ចឹងមានមួយទៀតសេបេសណាដូចជាមនុស្សកើតមកមានចរិតលក្ខណៈជាស្រីជាប្រុសមែនណាតើតើនឹងភេទអីចឹងដែរណាសេហ្នឹងអូខេអូខេមើលរបៀបនៃការសរសេរអ៊ឺម៉ារីរឹកណាអូខេអញ្ចឹងទី1អ៊ីជីហារៃណានីតូមេអូខេសានតូមេស៊ីណាតូមេកោតូមេអូខេមានចំនួន4ណាអស់5ដងទៀតណាមែនសាទី1គឺអ៊ីជីណាហារៃកន្លែងនេះហារៃតបមកបានតូមេណាតបមកសាន់តូមេ
chi tổ mẹ gõ tổ mẹ mình đã sang ở lại gõ hàng cầu kê ní sân xe từ xe riêng khởi hình tích cầm bất trợ từ xe ở về chứ ní hình tích xong kháng này ở về chuyện ở lớn tích sạt này ok sân xe áp sơ bình chế ở trang màn đấy chân mơ tớ ý chí nế hà rái ni tổ mẹ san tổ mẹ chi tổ mẹ gõ tổ mẹ ở cầu ní xe riêng về hình tích này ok chân mình đã sang bệnh ní chọc nế à xò tùa xò tì mùi hạ dương châu tới tuổi sáu thì pì, nè tuổi sáu thì pì ní, chúa bảo vệ, chúa bảo vệ an bảo vệ cứ nộ gị hèn miên tài hèn tệ ắt miên khăn chỉ tệ nè, nộ gị hèn vi chỉ bư sự sật ắt nơi tại anh bàn tệ vì ắt nơi tại anh khai tới chia khăn chỉ bàn tệ vi cứ chỉ bư sự nè vi cứ chỉ bư sự, chẳng vi to tập cung mùi kế bàn bàn ai khai gì khăn chỉ bàn chẳng xâm lý an bảo vệ dân an chung hòa viết thà nổ ghi hèn hay dư rây bảo vệ nế khô cư mô sư nó thà rê tạ hộ hộ nế khô cư mô sư nó thà rê tạ hộ bài thà hộ nâng bài thà bài thà chồng cao mù rư gò cua nế cua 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 sờ rư gò hai thà kinh chông cua kinh chông ca kinh chông cua rò bó thôi nhiệt chiết nè nè cần chấm cá cần chấm rồi bắc crop thôi nhiệt chiết nè rồi cần chấm cua rồi bắc crop thôi nhiệt chiết đại vía vía ao cho màu nè sáng nè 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 à cái này nè à cua nưng vía mà to máu vía thề mà cua chừng nè ok chắc nhưng mới nè à cái này vía cua sầu đối thọ cua sầu cho cua sầu to máu vía miền sạt chừng tờ nè thề màu chừng tờ trong vía chóc vía khai tờ chưa khăn thay tới chia bức sự mỗi chúng một thành nội nghị hèn át tận đây vào việc kể imi imi và ano kokumosu ya kokumosu no seisu nè át tận đây vào việc cứ thôi nhiệt chiết nè crop thôi nhiệt chiết được gọi thôi nhiệt chiết rứa có lẽ khả năng đấy crop thôi nhiệt chiết được gọi thôi nhiệt chiết đang ảnh ok với tệ tàu nó crop thôi nhiệt chiết đó ok ok và to tiết châu từ mờ rê vào việc nè rê vào việc mà sáng nhưng ok chẳng ưu thế hóa sân xây lực dục biệt thả aki aki nè tập máu on yomi và viết cứ show a shu nè shu xuyên khả shu tàu nè ok chẳng aki aki hay on yomi và viết cứ shu ok chẳng dân do do ấy do nội nghị hen bầu khi mùi nướng hị nè cái này hị hen nó mà sao bầu khi mùi hị chẳng việc khai tới chỉ aki nhưng mơ là crop thôi nhỉ chiết bột chùm mùi nướng phượng này mình đã sang nấp đây là dân thưa sài thưa ấy rồi hỡi nấp đây là dân thưa sài chừng ca mà chừng nón cái đợt phượng ngõ cái đợt chừng đợt cặt hỡi cái đợt anh nướng rồi đợi gậy rồi đợi rụng hời mà này aki phải thà rồi đợi rụng hời này rồi đợi rụng hời này chỉ còn rồi đợi rụng hời ok rồi đợi chừng cặt hời nó ok chân mùi tiết bio bio dân do crop thôi nhiệt chết bông cho môi nâng này khăn chị mới nên thật tịch nhé tịch tuổi chân bio nè crop tịch tuổi prai máu tha vị nền tì nè bio bio vị nền tì hay khơn dương mỹ việt miền tế bio nè ok sáng sân xe mấy man chừng ổn lấy mà thịt nè miền sáng crop tệ tông từ nâng nâu ghi hèn sân xe mấy đoạn bàn đạp phoành thớ mà phoành thớ sân xe bình chọn thịt nè khăn chi ăn là nấu ghi hèn hay nấy chi crop nấy chi dưa rai vào vía màu pì cu sra ư gà cua này crop thôi nhị chiết nâng về ao thì lại cho máu về tranh lục liền chẳng ok hay ăn tần này vào vía cứ tẹt tàu nâng thôi nhị chiết ư gà crop thôi nhị chiết nâng hà khâu cư mô sứ khâu cư mô sứ nó xảy sự vì lẽ khả năng chi crop thôi nhị chiết ư gà crop thôi nhị chiết đại miên lẽ khả năng chi crop thôi nhị chiết ở chân tầng này khâu cư mô sứ dạ khâu cư mô sứ nó xảy sự nè ok hay khăn chỉ cứ sân xe dọc khăn chỉ chung thả aki nè rồi đợi rụng hơi on yomi bảo biết anh đặt số nè chữ nè chữ chữ ok và tôi mang tiết biểu biểu cứ ok biểu cứ vị nền tì nè biểu nè do nội nghị hen bộ kỳ mùi nâng tuổi nhỉ sự của chị nhỉ ok xe bảo biết ok ichi harai tomo ni tome p
Pilo Yokram, Tome, Sandome, Nashi, Harai, Go, Tome. Ok. Ok, bạn sẽ ăn thế này. Ok, Ichibang, Ichi, Harai, ne. Ok, Ni, ne. Tome, ne. San, Pilo Yokram, Tome, Shi, Harai, ne. Tama, Go, Tome. At Harai, te, tơ, ke. Chân cái này cứ Go, Tome, chua bằng năng. Ok, chân, Ichi, Harai, ok, Ni, Tome. San tome, shi harai, go tome. Anh hàng no gi hen, ne no gi hen. Ok, chẳng minasang yung tàu bus. Tiết ne, chị a sao chung crowd nâng nâng video ne, ok, chị a sao mini ne, ok. Sâm lên an vào bia cứ kome, ne kome, hai nâng kome hen. Chẳng mình sang a so kanji mình ấy cứ vì miền pi nhé thì mỗi chia kanji pinh linh này hai mươi tiết chia thiệt chia bước sự phong chia bước sự phong chia kanji phong ok hai nhé dư ray vào vỉa nhé và phục đào vào vỉa mau pi nhé in nó hộ nó cả ta chị và ta rụng riêng này của cú sầu rụng riêng này cú sầu mình sang này cú sầu giống nó mà cú chân máu rồi hái mình được bốn chè và tọt máu cái tiền và đầy máu là cọp sầu giòn hàng và tọt máu khai tới chia khô mẹ nè ok chắc ăn tận đây là bao khô mẹ cứ khô mẹ nó sẽ dư giá khô mẹ sẽ hình nè ăn tận đây là bao khăn chị nâng tay thở ăn cỏ nè khô mẹ ăn cỏ nè ăn cỏ được cả sầu nè chân khô mẹ nó sẽ sợ nè phải thả lệ khả năng chỉ ổng co chỉ sờ rư có phần lật phần đại tệ tông tân được ổng co sờ được ngay ok chân cô mẹ nè rế u cho hóa cứ sinh xây dọc về thả cô mẹ ôn dụng mị bảo vĩ an thả bế nè rư có mày bế rư có máy hay khân dụng mị bảo vĩ cứ cô mẹ phải thả ổng co nè bế khá cô mẹ bế khá phải thả bài nè bài ổng co ấy chân tầng nè ok chúng khăn chị mới tiết dùng cho comment hen nhé comment hen mình nói rằng comment hen cả mau pi đầm sờ cái này đầm sờ chúng miền bắc tạo pi song kháng với tới chiếc comment ở bên mình là đầm sờ tới cả mau pi khí à sa khí nhé à sa khí cứ đầm chơi bắc tạo pi song kháng tới với khai tới chiếc comment chẳng tới cái này ok chúng dùng đối tượng nâng khi khi hèn đấy nó về để dừng từ xế cứ trong hắn này khả năng ắt ắt hà rai để dừng tổ mẹ ok chứ anh ấy ăn thật khá sự rư có hạ cử khá sự rư có hạ cử anh ấy prai tha có co rư có sầm nó với đại việt co nè về miền ắt tận ấy chưa ra ẩn nè chưa ra ẩn chúng ta prai tha đôi chỉ có co ông co nè bài khá bài thà tới chia tật đỏ tật có co bằng mà sai ứ nè tại nó tính đến dừng bài thà vì tệ tông tận đường sầm nal đại cả trên bị tật riêu vậy nè đôi thò dừng trầm co dừng tới nè tật về lần lớn về thể liệu co tật cao mà nó khả sự hay hay tức say say đại viên miền có co cho tật cáo mà nó ngay khá sự hài nè ta sầm nó rư cả xiết rừng đại vì sợ tranh pi và thổ riêu hay vì tật cọ nó hàng cáo mà nó ngay khá sự nè ok ok chân này cả tờ xế nè thì muối nè ý chị tổ mẹ nè tổ máu hà rầy nè tổ máu tổ mẹ nè san tổ mẹ chị tổ mẹ tổ máu cậu hà rầy rộng khứ nè hà rầy anh ấy xem rap cô mẹ nè mình sao cô mẹ nè đại diện khăn chị bình lính tìm mối dương phải chị tổ mẹ tờ máu nị à khăn ấy dương phải hà rầy khất chồ mà nè hà rầy tờ máu san tổ mẹ chị nè tổ mẹ gọ hà rầy tờ máu rộc cự hà rầy tại và sân chi vì chia cô mẹ hen vinh cái lấy nấy dương sẽ đối khi tặng tại ở trong cái này dương ăn phải hà rầy đấy dương đào lại nấy chụp tổ mẹ tại mà đó ok miễn tại phần năng ấy mình sáng nè ok miễn tại phần năng ok chăng mình sang video thứ 9 này bước sự nè bước sự video thứ 9 ban chia mà là tìm chọc hơi ok dương chất ban
bẹ cả đà lái chẳng mình sang không cần phải nói này chẳng mà chấp chấp mà khai nó cứ chấp bự sự hại dân những ai cho riêng khăn chị nè sân xây đường miền vì tàu khăn chị vì tàu ấy chỉ tràn tiền chẳng cầm bát tay cả đà say.